Lirio ititanap. Tinapalabas. Gaputa siguradon ti balitok iti bantay ang masakupan ni Senyor Pedro. Nagpasudaddan kada Napoleon tapno gumatang iti masapol da iti panagminas. Simurot dagiti pasurot ni Senyor Pedro agraman ni Alex nga apuna. Iti metanap at dalat tasapsapulen dagiti mata ni Jubilarde ti babae anak apuraw. Itagagayem adtuyen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio ititanap. Adak man nandito'y tanap. Ti babaya nakapuraw. Agdan, nakasarita. Amwag tinagan na. Kamaw dyanan na. Makasaritak matlangan. Dayjay, pumanawan. Mapitlaik! Mapitlaik! Babaya nakapuraw. Mapitlaik! Di ka kumagbutang. Sa anak adaka sa tao. Si kagayam ti kanayon ko makita dito'y anak kapuraw. Ngumintong gandatak ti masidagkan ka. Awan kan. Saan ka na makita? Kat awan sa bali ang makitak. No diday ta sabong tileryo amaris puraw. Anya ti maipahay ko kan ka? Nagpintas ka. Anya tinagan mo? Crisanta? Crisanta? Nagpintas anagan. Akas iti kinapintas mo. Sige, inakon. Mapit lang, Crisanta! Saan ka ba pumanaw? Pangasin! Agsubli ka! Naimbag nga orasyo, Senyora Lorna. Kastamot kan ka, kabsat. Itaman pa nga umay kayo dito asyenda, Senyora. Ginundawaya kon ti kaawan da Pedro. Awan mo't ngamin ti araramidak ija mansyon. Isuan na lagit ko ti sumarungkar ditoy. Kabailam ka diti agpagna-pagna, kabsat? Ay, uwen, Senyora. Kabailang. Nasayaat. O sige, umay kagarod ta agpagna-pagnata ditoy. Kayat ko ti agpagna-pagna diti asyenda. Ay, uwen, Senyora. Ala, umay kayo ta mapantayo iti kanatengan. Kagpasan na, mapantayo kadagiti ayan ti prutas. Bareng adda na loom kadagiti papaya, abukado, ken dagiti mangga. O sige, kapsan. Aginanata pa'y laang iti sirok to'y mangga. Uwen, Senyora. Taurayin taman ni Pijo nga nagpuros iti naloom a mangga. Wen. Ay nasamit siguro tinaloom amangga. Ta natural ti panagloom na. Naloom iti puon na. Lakit di Senyora. Ket pasigan nasasamit dagiti mangga dito'y asyenda no kasta nga agloom da. Kasta? Nagmayat gayam ditoy. Nagpatinggak lang amin iti farmhouse. Tadinak met palubusan ni Pedro nga agpag na ditoy. Ay, kasta gayam. Ay, uwan gayam, Senyora. Nadaman damag kada kayo. Anja dayta. May papanman iti apo ko day di Senyor Juanito. Nga anak day di Olivia. Ha? Malagip ko ide. Nga inagaw dagiti pasurot ni Senyor Pedro ti Maladaga ken ni Ursula. Anya? Binalagan da ni Ursula. Kalpasan, naagaw dati ubeng. Kunada, asaan nga agpakpakita pa'y dito'y Buena Vista. Iso aday jay, pimanawan dito'y ni Ursula. Kasta ka di. Ti pagsidaawa. Apay ngay,
Ngawan ang nakitkitak dayjay nga ubeng. Nilang met Alex ti makkel kada kayo. Ha? Kwa. Oh. Apay nga aging ga ita. Kat matakamat pay laang dayjay nga ubing. Manon atawan tinapalapas. Senyora, ayan nga iti anak day di Olivia. Kwa. Aday ja syudad. Inampon tibak ng apamilya. Anya? Inampon tibak na nga pamilya? Wen. Kasta nga paiso. Ay, kasta ngayam. Ikat sapay ko mga rodatan na saya at ti kasasaad dayjay nga ubeng. Senyora Lorna, aging gaita kat saan pay lang anaamuan. No asino tinang tambang hindi kada Senyor Juanito. Kasla linipatayin dagiti tao dayjay apagtang. Maging gaita. Jak maikat iti panunot ko. No asino ti atap ko a kriminal. Dayta ti kinapudno, senyora. Saan a maikat iti panunot ko? No asino ti kriminal? Apay. Asino day nga atap mo a kriminal? Kwa, senyora. At damat laang dito'y Buena Vista. Kahit naturay at tao. Ngamjak mabalin nga ibagakan katinagan na. Gaputa awan ti pamanagnag ko. Kano adaman bilang. Kayat konti agulimag. Gaputa jak matlay da kabailan. Kati daw dawat ko iti Diyos. Sapay lakuma. Tatartarabayan na ti ubing nga anak day di Olivia. Ta isunto ti mangsingir iti kriminal. Anya. Adto iti merienda, ma'am. Siya kung tinangisagana. Ma'am? Agpampanunot kayon sakit di, Kwa. Anya ti pampanunutan niyo, ma'am? Daka di Senyor Pedro? Saan? Jubilarde? Mabalin ka di ako yung ganak amapan iti dayjay aturot? Uwan, ma'am. Sige, kuyugan kayo. Agam sakbay na. Agmerienda kayo pa'y. Amangan numabisinan kayo iti dalan. O sige. Katagyamanak iti merienda nga insaganam. Naklaat ni Senyora Lorna iti naibagakan ko na. Nga adda tapag a kriminal iti panakatay da Senyor Juanito kanti pamilyana. Patseg launay ani Senyor Pedro ti kriminal. Uga po ta isulang tinaranggas dito'y Buena Vista. Naranggas da kadagiti pasurot na. Ket no isudaman ti kriminal, mausig danto. Ay, nabanuga kasi mangat iti da ito'y aturod. Ano pa'y kasta? Mabang aranak, gapo iti malang abko apresko nga angin. Magustuak ditoy. Kunak tumot amay ayaw kayo dito'y, senyora. Pugno da ita. Jubilarde.
Sikat ti pinusgan ni Pedro amang kita iti asyenda. Kabaulam ka di matlaeng ti trabaho. Uwan, senyora. Ken babaan ti panagtitinulong mi kadagiti padak at trabahador. Mapasaya at mi ti trabaho mi. Di mi baybayan dagiti mulmula. Nasaya at no kasta. Senyora, itay pa'y madlaw ko akasla na unag ti pampanunutan niya. At ang sakit di parikot yo. Ha? Aqua. Awan, Barok. Awan. Naglawa ti asyenda. Nakalawlawa. Kat dakkel ti mapaspastrag ni Pedro a kwarta. Senyora? Ngam, saan na amasakupan amin na itang asyenda? Ha? Nalawlawa ti asyenda amasakupan day di kapsat na. Daydi? Wen, day di Juanito akapsat na. Natayda asa nga pamilya. Gaputad na ng tambang idi kadakwada iti dalan. Kat awanan asi a pinatay na ida. Anya? Ni Apo Diyos laangan ti makaamo. No asino man dagiti kriminal. Itulod kayo ni Jim Mansion, senyora. Agyamanak. Siya kung ti ag-drive iti kotseyo. Agyamanak, Barok. Mabit lang, senyora. Tayo lukat ko tiri daw ti kotse. Umunod kayo, senyora. O sige. Ad nadamlang ti panagmanehom, Barok. Uwan, senyora. Tulod mo gayam ni Senyora Lorna iti mansyon, Barok. Nasaya at mata. Nay, at iti tsaam. Agyaman na kapong. Intulod ko ni senyora. Angam, sa anak-anak bayag iti mansyon. Nasingpait ni Senyora. Awan ti dakas nga ramid na. Saan akas kin ni Senyor Pedro narangkas? Apong? Madlaw ko nga idi agsarsarita kami. Kat napaulimag. Gaputa imbagak nga daatap ko. No asino ti kriminal. Anang papatay ide kada Senyor Juanito kanti pamilyana. Ha? Wen? Nasauday ta ni senyora. Idi adda kami jiturod. Kunana anatayan ti kabsat ni Senyor Pedro. Apay apong? Adda ka di amoy maipapan iti daytoy abanag? Barok. Amok ti si bubukal na pasamak. Ngam, jak amo, no asino dagiti kriminal. Angam, kunayo nga daatapyo apong. Wan, ngam jak mabalin nga ibagakan ka. Ha? No pa'y jakon ibagakan ka, ta idaw-dawat ko laangan iti Diyos. Nga isunton timang dusa kadagiti kriminal. Amuklatan. No asino ti kunan nila kay Luis nga atap na iti pan nakatambang idi day di Juanito. Ken ti pamilyana. Amok at idakdakamaten nila kay Luis nga atap na. Kat ni Pedro. Ngam di na lang maidiretsa nga ibaga kanyang. No ni Pedro ti atap na.
Apay adi na impakaammo kadagiti pan nakabagi tilindag. Sabagay, amok amas pilyen na laangan ti agulimag. Nudumteng tuman ti tiyempo ang mausig ni Pedro. Masapul laeng abayadan na tinagpasulan na. Jak konsensyon ni Pedro. Tamok mat adakas ti inaramid na. Iti pay laeng apang panunutag dito abanang. Ipudnok nga takin ni Jubilarte ti kinatao na. Ngam no ibagak dayta kan kwa na. Anya ti mabalin nga ibunga na. Nanang! Ha? Jubilarde anak ko! Ay nakinalaat na ka! Tiyak na puutan tiya asidag mo. Anya ti pampanunuto nyo dito paraangan? Ha? Kwa? Sika anak ko! Kailiw ka namin! Uray siyak, nanang. Kailiw kayo maten. Oh, apaya si marungkar ka. Awan ka di ti trabaho? Ginundawayak ti kawan da Senyor Pedro, nanang. Ken kastamat dagiti pasurot na. Magpasyudad na ngamin. Iso si marungkarak maten kada kayo. Kasta ka di. Kat kumusta ka mat iji asyenda? Nasaya at mat, nanang. Ala, umay ka anak ko. Mapanta di ta kalapaw, ta isaganaan ka iti merienda. At dalining tak asabakan kamote. Sige, nanang. Nagbanglo da ito'y tiyangain sa ganam, ananang. Un anak, napan ko inala dayta di ta bantay. Makaagas dayta at siya. Kandalusan na pa'y tibagi. O ala, mangan ka itinaling ta asabakan kamote, anak. Uy, nanang. Nanang. Adda ko madamaga kada kayo. Anya dayta, anak ko. Ayan ka diti, amak. Ha? Itala nga damagak da ito'y kada kayo, nanang. Ayan ti, amak. Si bibiyag ka di pa'y? Kwa, anak. Sipod nga minubingak. Saan nga nadakdakamat ti maipapan iti, amak? Si bibiyag ka di pa'y, nanang? Apaya saan tayo ka din na? Kwa, anak. Ibagak nga tatipod no kan kwa na. Nga iso kat anak day di Olivia Liberio. Ibagayo ko mano asino ti amak, nanang. Lo si bibiyag pa'y. Kaya't ko makita. Kwa, anak ko. Asino ti amak? Ibaga nga ta ni Magdalena ti palimed iti kinatao ni Jubilarde. Gagayem, di uliwan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio, iti tanap! Lirio, iti tanap! Pinapalabas, ginundawayan ni Senyora Lorna ti Pimasyar iti asyenda, kabayatan asan pa asimmangpet de Senyor Pedro ang nagpasyudad. Ket iti kadda na iti asyenda, nila kay Luis tinakasarsarita na. Nadakamat kan kwa na tilakay ti may papan iti anak day di Olivia. Ket imbaga na meten nga daatap na no asino ti kriminal iti pannakatay day di Senyor Juanito ken ti pamilyana. Agsid daw daytoy iti imbaga tilakay nang runapay idi kunana ati kriminal ket naturay at tao ket addalang iti ayanda a Buena Vista. Iti sabali a bangir sinarungkaran ni Jubilardi ti inana ket dinamag na iti inana no asino ti amana. Itagagayem at tuwin tituloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio, iti tanap! Sipod ubingak. Saan nyo nadakdakamat ti maipapan iti amak? Si bibiyag ka di pa'y? Kwa, anak. Ibagak nga tatipod no kan kwa na. Nga isukat anak day di Olivia Liberio. Ibagayo ko mano asino ti amak, nanang. No si bibiyag pa'y?
Kaya't ko makita. Kuha anak ko. Sino ti amak? Kuha. Awanan ti amam anak ko. Pimusayan idi maladaga kapailaang. Nanang, Day tatipod no anak ko. Iso anag may sa aklatan anang padakalkan ka. Kati makunak, nasingpat ka nga anak. Tauray awan na bangunam nga ama. Nga iso kumati katulungak anang padakalkan ka, kat nasingpat ka. Sa anak anarigatan anang isurukan ka. nanang, Kat ituloy mo kumadayta kinasingpat mo anak ko. Saan ka kumangag balbaliw? oo nanang. Nasaya at anak ko. Laglagi pam at tinasaya at atao. Kaay-ayo ti Diyos. Ay, napandog ako. Yamjak pa'y nalpas da ito'y daldalusak. Bakit akon talaga? Nanaka akon mabanog. Apong Victoria! Ha? Kwa? Ay, sige, ta ituloy ko ti agdalos iti ruot. Agiruotak. Agina na kayo pa'y apong. Ha? Agina na kayo pa'y. Nabannog kayon. Ay, kwa nga behin. Kababain mo't no aging inana akit din baraw. Agina na kayo Nabannog kayo nga rod. Ay nasaya at ka talaga, baraw. Saan ka akas kadagiti pasurot ni Senyor Pedro? Basit la abidtot me. Saplitan da kamen iti latigaw. Sa anak akas kadakwada apong. Agyaman na, at dati kaskan ka. Nasaya ti panagpuspuso na. Kat maawatan da kami lata trabahador. Nasaya si kati pinusgaan di Senyor Pedro akatalak dito asyenda. Saan adagiti pasurot na aranggas. Di kagdanag apong. Tadak amang protector kada kayo. Ket sanda kayo maranggasan da doro ken baldo. Ay, makabanog ti agbiyahe. Oh, kumusta ti ipapanyo ija syudad? Mayat, Lorna. Simurot ka kumangamin, tapno nakapasyar ka kuma. Oh, Ay, aginanak pa'y. Kalpasan na, inakto ija asyenda. o sige. Aginanakan, Pedro. Kakabsat! Diyo kumapaypayan dagiti pagay. Bugawin mo dagiti tumatayak amang mangan ka dagiti pagay. Jubilante! Ingka mga away ti kabalyon, tagkabalyo ka. Ha? Senyorito, naimbag nga oras mo. Ingka mga away ti kabalyon, agkabalyo ta. Senyorito, Ingka jubilante! no isuti ko nan, senyorito. Sige, matungpad. Ya! Ya! Jubilante! Agpuntok ka lang tanong ko kahay! Dayjay na, senyorito. Agturong ijay turod. Surutot ka ta. Ya! Ya! Senyorito, kumusta ti papanyo di syudad? Mayat, nagatang mi amin dagiti kasapulan mi iti panagminas. Nasayat nga no kasta, senyorito. Among jubilarde? Kaya't ka pagayam? Senyorito? Kaya't kakad kadwa? Agyamanak no kasta, senyorito. Kaya't kakad kadwa? Nupay kasta? Jak kayat ti makong kontra. Uwan, senyorito. Iso ati kayat ko, iso ti matungpal. Rumbang langag tong palak kada kayo, senyorito. Da kayo kat nga rod ti amok. Nasayat. Ala, umay kan. Pumanaw tan dito'y turod. Mapantan ni Jerancho.
Kaya't ko ti mapanijay. Wan, senyorito. Da kayo ti masurot. Da kayo ang trabahador. Ayan, dayjay at jubilaw. Ayan, may jubilaw eh. Kadwa ni senyorito Alex. Di mo mo tinabanan da, apaw. Ti jantre at jubilaw. Taday talagpaspas siya ti amuna. Nagswerten ti loko. Naglagan ti trabaho na dor. Apalam manan baldo. Una, takasano, inagaw na ti trabaho ko ma. Siya kuma ti katalag dito asanda no saan adimtang dayja at tao. Buwisit kiti. Obit, kasalitan ni Senyor Pedro. Agsinukat kayo iti trabaho. Saanan, Doro. Saan tumatlang adungag ni Senyor? Noan niya ti pangadang na iso ti matungpal. Di na kaya ti mabibiyangan iti desisyon na. Basta! Awan nga rin ang palda! Isuasan mo nga pabala ni Jubilar ni! Intaan ti Jay Farmhouse! Pamangan mo at dayan ni Senyor Pedro! Manipot iti pansyon! Senyorito, naglawa talaga da ito rancho iyo. Huwag na daw tayo, Jubilarde. Dagami ti kalawan iti rancho, kan asyenda iti ili nga ginaldo. Senyorito. Omega, mapantay ti na nga ito apasot to rancho. Wan, senyorito. Amigo Pedro, nasisayat no dalalaki ang maisuro iti panagminas. At nakadi maya pa malalaki? Lalaki? Well, amigo, nuwado ti tao ta nabibi ti trabaho. Ala. Ibaon ko da baldo ken Doro. Tagayab da iti lalaki dito asyenda. Good. Ket kano ti papantayo di pagminasan? Intendegatan, amigo. Nasisayat no ginanatayo iti husto tapno diretsyon to ti trabaho. Sige, amigo. Siga ti matungpal. Ket nuan niya ti kasapulan nyo dito ibagayo lang iti babawnen dito farmhouse. Well, amigo, di nagtanag. Dayjay nila kay Luis. Baldo, agparparaspas iti tambak. Nasaya dagundaway, Doro. Nay talakay ti pangipapasak iti gurak iti dayjay a jubilarde. Anya ti aramidam kanila kay Luis. Pagang angawanta, Doro. Ala, asit gantan. Sige ba ito? Pagangagawan tanay talakay. Ipapas mo kan kuana ti suron mo kanig Jubilarde. Daytay, nalpas kong tiara rabidag. Ay, napanugag. Wagay Luis! Sige, Doro. Tiamon. Pasensyakan. Sika ti pangipapasan ni ti suron me. Kanig Jubilarde. Napon! Ato'y pa iti pangir ako ka. Sige, Isang tuloy na ito! Jubilarde. Jubilarde! Ako ah! Masaya na tandaan. Ita, sikan ti pagikarwan mi. Saanan adayta alakay. Anya ti basol ni Apong Luis. Tadangdang ranyo kastoy. Iso ti pagikarwan mi iti suron ni kanka. Lukas ka harod. Siyak ti sangwa nyo. Saan ati awanan gaway? Nakari ka talaga. Doro! Kuptara mo! Opsa! Nakalisi ka! Masapay akong tao! Opsa! Amo!
trabaho ti Akilisi. Sige! Pumanaw kayong ditoy. Tanusa! Ang mga nobalsan kayo iti inaramid ko ni Apong Luis. Salbaday at jubilarte. Arasan, tamo nagayam ti Akilisi. Namindwa kinugtaran, ngam nakalisi ti awanan bayin. Mas dahawat nga rat baldo. Nalayan ni Jubilarte. Kabalan na kan sabot na nalapanan. Dahil tati saan ang mabalin. No siya ti kasano na iti laban, tumbag at dagos. Anya nga'y ti gaway na, no siya ti kalaban na. Apay mo karitan mo ti boxing, baldo. Kitain tayo, sino tinalalay ka na kaya? Anya? No, talaga nalalay ka ng isa. Ha, ipakita, baldo. Paya ba? Ang boxing kaya? Da kayo! Dumnad kayo! Amin dagiti lalaki ang napigsang nagtrabaho, umasidag kayo dito! Kasapulan ni ti lalaki nagtrabaho ijay pagminasan. Di kayag danag! Kadakang! Ti sweldo yung to ijay! Nasayat! Sige! Dagiti kayat na ti sumulot, o masidat na narotin kala kami. Sino tinang bilin kada kayo adito'y asyenda ti pangalaan nyo iti lalaking agtrabaho iti pagminasan, Baldo? Ni senyor, apay jubilarde, adda ka di reklamom? Ni senyor? Kasanon ti asyenda? Lumaksayan iti trabahador. Di kan agreklamo pay. Kan, anya nga iti hararamidan. Di, agtrabaho ka. Baldo! Dahil tuyat yung taway mo! Itahat yung taway! Ipakitam ang nalalain kanyang isip itilapan! Anya ti kayat yu asawen? Baldo! Anya pa'y later araminan! Kung tara mo na! Ipakitam ita kanyak, analaing ka iti laban a mano-mano, Jubilarde. Anya? Sana may parbang dahito yung aramidin nyo. Sa'y ka magayam. Awan bakal mo. Bakla. Sana may parbang dahito yung aramidin nyo. Kastaga. Sige! Tingnan nyo na, Jubilarte! Ano sa? Siya, di makalaban ko. Senyorita. Ala, umanaw kayong dito eh. Da kayo, dua. Senyorito! Umay kang patawad! Pasensyakan, Jubilarte. Awan na nyaman na, senyorito. Agyaman ang iti idadatang mo. Sige. Masapol ngamin asarong karak dagiti trabador. Ado dagiti nasken nga aramiden mi ita, senyorito. Sige lang, Jubilarte. Apong Victoria, nakita ko din ni Apong Luis. Wan, adamat itay. Nagawid siguro, barok. Tamat tirik na. Ha? Maditirik na na? Wan, barok. Masakit samat ni Kakalwes. Sige, Apong. Panawan kayo, Pay. Inakitaan niya Apong Luis. Agsublikan iti trabaho barok.
Mga nuwan niya pa iti aramitan da baldukan ka. Apong Luis, ipakita kayo iti doktor. Sanan barok. Oras siguron. Tapno ipulang konti bukod ko abiyag. Anya, Lakay akon. Kahit nakasakana akon amatay. apong, Nga sakpay na. Anta kaya't ko nga ipagakan ka. ha? Anya dayta, apong. Anya tigayat nga ibaga nila kay Luis, kini Jubelarde, gagayem. Di uliwan na dinggen, tituloy tinubela tayo na pauluan. Lerio! Ititanap! Nobela ni Virgie Paclay, direksyon June Ributaso. Technical and musical scoring, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kan daytoy ng istasyon. Lirio! Ititanap!